University. Abaana baitu nibaza omu yunivasite yaitu ahabw'okuba okushoma n'ekintu kikuru omu magara gaitu. Mbwenu nashanga ngu buri omwe nayenyigiramu kugira ngu kangure tishaati yunivasite ebeho, kanze omu run buri omwe yunivasite yaitu ebeho. Itwe nituba nitu adinga aha kushoma kw'abaana baitu. Mbwenu ninteera omuranga n'obu wakuba otari omunyashema ori buri hamwe nituteera omuranga. Ngu education eri aha Ankole University nemara. Ba professors tubaine, ba lecturers tubaine kandi na facilities ez'oku accommodatinga buri omwe ziriho. Mbwenu niinyeta ngu omwana atakashutama, omwana atakaguma okwo enyima, hariho na 50% aha tuition. Reeta omwana waawe aije ashomere AU University ahabw'okuba obwegyese bwona buriho. Kandi nitwenda kubamanyisa ngu Omutindo gw'omuntu weena omu nsi omu n'okushoma. Adrin Katusiime Mwebesi.